Puila no lamsoko chini kokbro entertainment tips channel o hingke जों tini ignore no tui kok salanyai puila no number 1 wngkha je borok nini late reply rimano joli jago hingke no nung bujiwi nasdi nono kare bini kebo krui nung bo hai borok no sia buka hinei tawan chobdi bobo koroksa sijak nuksa borok no tamni hinba bo belai khe nono hamjago aboni bagui se nono kwmana kiri jago amte he borok no ignore takhadi hingke tabu number 2 wngkha je borok daily nono call khainai a borok belai khe nono hamjago tai nini khorangma khnai tongna muchungjago jodi omo hai borok nini contact o tongkhe omo hai borok no ignore takhaidi tamni hinba omo hai borok care khainai onek mano tubu hingke tabu number 3 je borok nono bwkhabai hamjaknai a borok je profano nini kok khnai tongnai tai nini hamya jorabo no subanai obo hai borok nini bagui hamya wansogla tai bo nung bai future ni kok no besi share khainai jodi obo hai borok nini life bo tongkhe obo hai borok no ignore takhadi tamni hinba obo hai borok bwkha kaham nini life bo tai phaya phano ongui mano angkha khayo norok o chikon kaitham kok thaino buji mangkhana hinui omo hai kheno salburum kokbro entertainment tips channel no choyawi nai tongdi bwskango norokni bagui tai bo kaham swrungmung kok thairok tubui tongo tai o video no chajak khe like tei subscribe khai redi hambai।